La itum mesen fresh amal abangke la Jirikindeng amal lake ekdom duai ta avelo than avelo labang jolongle itum. Alangtum kipu. Sita lake di ho itum Karbi Anglong amal de. Lake Jirikindeng amal, kemeso kali. Duai ta avelo lake fresh mal lake. Lake abangke dak jolongle pusi. Jolongle pusi itum pu. Sita latum labang jorbom di. Langtha, pini ilitum aphan pamahu. Kashmir pen kevan ahormu si dak jorlong chot. Kashmir pen kevan ahormu si jorlong chot. Kashmir pen kevan ahormu si dak jorlong chot. Kashmir ahormu. ক'ত থাকা? ডিফুত ক'ত থাকা? ডিফুত পাণবাৰী। পাণবাৰী না? পাণবাৰী। আপোনাৰ দেউতাৰ নাম? চন্দন সেন। হা? চন্দন সেন। চন্দন সেন। Oh, sob Koch amal na? Oh, same way. Oh, la hekta ta. Jo. Lo, ano lo. Pala, apple ta, এইটো, এইটো। Apple lang. Puha karne. এইটো sa. এইটো sa. Apple laki. Apple laki sa de, yo. Latum sir tum ke jor bara le. Jor lo. Lahai apple lak ta. Lahai lason ito lo, yo. Thela lo, yo. Ana ke sa ito lo, doan atum, yo. Ito lak lak ta. Lom lo, yo. Isi ito lo, yo. Jo, jo. Chuha karne iman ki. Jo, jo, jo. Jo. Thela jo, thela jo, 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 jo. Aki sisi jor bara le, jo, jo. Chuha karne. আপোনালোকে ৰাখিব নালাগে এইটো। কি, চুহা পালিছে নেকি এটা আপুনি? ভৰ্তি আছে চুহা, চব কাটি দিয়া না। হা? সেইটো কাৰণে তো। হা? হা? বেচা নাই না এইবিলাক। হা? এইটো বেচা নাই, আপুনি কিয় ইয়াত ৰাখি আছে নহ'লে? চুহা কাৰণে, চুহা কাটি দিয়ে না। কি চুহা কাৰণে? চুহা কাৰণে মানে কি? চুহা কাটি দিয়ে না। এইটোতো চুহা কটা নাই না। এতিয়া চুহা ক'ত কাটিছে? এইটো কাটি থাকে না ভিতৰতে। ক'ত কাটিছে? এইটো কাটিছে নেকি? চুহা কাটিছে নেকি? হা? ক'ত? চুহা কাটিলে তো এইটো কাটা দাঁত, কাটা কিবা এটা চিহ্ন থাকিব না। ভিতৰৰ ফালে কাটে তো চুহাটো। এইটো চুহা কাটিছে নেকি? আপুনি কিয় মিছা কৈ আছে? ইয়াতে আপুনি, কওকচোন, আপুনি কিয় মিছা কৈছে? এইটো চুহা কাটিছে নেকি? কওকচোন। চুহা কাৰণে। চুহা কাটা ক'ৰবাত দেখা পাইছে নেকি চিনটো? ক'তো নাই। হা? এইটো, এইবিলাক মিছা মাত আপুনি কিয় বেচি আছে? হা? আপুনি বোলে এইটো কাৰ্বি আংলং ফ্ৰেছ মাল ইয়াত বেচিব নোৱাৰে, এইটো মিছা মাল আপোনালোকে বেচিব পাৰে না? কি হ'ল এইটো? মই আপোনাক হা? কৈছো বেচিব। ক'ত আপোনাৰ কি হৈছে? আপোনাৰ লোকে কৈছে, আপোনাৰ দুচি কৈছে যে নহয়, এইটো হা? বেলেগ দোকান। Thenglok diyo, thenglok diyo. Jo, jo, jo. Karbi Anglong arat atum. তিনিদিন thenglok. Jo. Dak Diphu hithi along ke la, he, thesere ki jor pula along itum vanglo. La itum mesen fresh amal abangke la Jirikindeng amal lake. Ekdom duai ta avelo than avelo labang jorlongle itum. Alangtum itum. Dak lang pen. Seta pini la akithu ahormu ke teman ningkan ningkan jorbomlo. Lasi ilitum prapjin pen alanglitum aphan labangso kulat abangke inghip klak nangji. Inghap the nangji. Labangso kulat abangke close nangji prapjin pen. Lalo. Lasi pini ilitum dak anang humrilo. Humri athe abang lalo, inut akorte labangso naspati dak nangchijorlo. Lake jorlongle pusi alangtum pulo. Amatsi ilitum dak nang humrilo. Pini alangtum adukan along itum lang thekbomlo, akithu amal saide. Lasi labangso akithu amal abangke alangtum kejor pen apot itum arat atum akesung chetong nanglo. A-ok memelo, lake a-ok apran memelo. Lasi la alangtum adukan prapjin pen dak inghap chek nangji pusi nelitum pini rat aphan pachinilo. Trading license আছে নেকি, ঐ? Trading license? আপোনাৰ ইয়াত চলাই দেচোন। চব খুলি দে। ওলাই দিয়ক। ঐ, পুৰা। Jo, jo. সব কিছু আছে। Jo, সব কিছু আছে। Jo, don tun. Dalim na, dalim yo, dalim thelo. Dalim yo. Saide lo yo. Sita lake di ho, itum Karbi Anglong amal de. Lake Jirikindeng amal, kemeso kali. Duai ta avelo lake, fresh mal lake. Lake abangke dak jorlongle pusi. Jorlongle pusi itum pu. Sita latum labang jorbom di. Langtha, pini ilitum aphan pamahu. Kashmir pen kevan ahormu si dak jorlong chot. Kashmir pen kevan ahormu si jorlong chot. Kashmir pen kevan ahormu si dak jorlong chot. Kashmir ahormu. Lake ne amonar jule he. Ne, no, no, ne dukan. Lang, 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 yo. Alam lang yo. Diphu ahithi arlo lo. Doan atum pini itum theklong lo yo. Amusi bang lang. Ladak ke local abangso kejor longle. Ladak ke Kashmir pen ahormu si dak kejorji pusi itum pulo. Jo. Lahenlo jo. Latum kejor abostu bang akithu saide lo. Ayo. Jo. Lahenlo jo. Ahormu saide lo, hai. Arlo ke ingthan lo jo. Chih. Ingthan lo ke ingthan lo jo. Lapen lo ahormu ane, pini lo, kithuang si lo la. Jo, jo. Arlo ingthan lo set, chih. Cholo, vano. Lam lam lagi, follow. Lam lagi, lagi. Jo. Thenglo jo, jadi. Jo, jo. Jo, chih. Jo. Jo, jo. Jirikindeng pen ahormu keme nai, nai ahormu aphan si ako henu pu dak local ma. Kamane itum kejor nangne. Bang kejor si. Lasi Karbi Anglong arat atum, Karbi atum sitame mathanon. Methang adim, methang amar, methang arleng hian kejor abostu an abang ke un-an pen kachenam si keme, athe dak methang akhei atum kachejor abang ke lake, akhei lo pen kevan kali dak, methang local abostu si kejorlo.